Der nächste kann starten. Las quartas e tschunavlas classas da Cuera han fatg l'examen da velo. Perquai vegnan tut ils velos controllai. Sch'els astgan insumma ir sin las vias. E per part han i buc dil tut cumplet. Sco per exempel il velo da Fabrizio. Il scalin era caput, halt vegniu ina crusch. Aber ja cun la capellina also se più normal, also più sbagls. Denton drovi per ir segir sin via aunc dapli. Las bremsas, las cazzolas, ils scalins et ja, quei. Sco vus saveis, va il velo buc da sez. Quel sto aunc adina vegnir manegiaus da nus. Tgei è impurtont? Einfach dumarar endretg, yeah. Halt, yeah. Mirar et bu far sbagls e quei, mirar ch'ils auters vegnan et yeah, halt quellas caussas. Bevor ich links abbiegen muss ich zurückschauen, Blick zurück, wenn ich ein deutliches Handzeichen geben, dann in die Strassenmitte einspuren und nachher schauen, wer Vortritt hat, bevor er dann schlussendlich abbiegt. Ed uss ella rundella. Zurückschauen und in die Strassenmitte fahren, dass mich kein Auto mehr abdrängen tut. Die Autos müssen hinter mir bleiben. Und während der Fahrt im Kreisel muss ich eben auch schauen, dass ich ungefähr in der Strassenmitte bleibe und erst kurz bevor ich rausgehe, Handzeichen geben. Adios muchachos! Ei, hallo puspei. Co eis stau? Also im prim tag era bien, yeah, schon suenter ina gada là che era scrit si stop giun plan vai halt bo mirau del tot sin ha sun einfach vinavon, yeah. Dann entra la femna, also la polizista einfach detg che se sollen far quella bot. Ja, senza ist praktisch tuts co Dings pigliada. Senza grad ja, ja. Ins savess dir tgi che quei examen ha influenza sillas notas da scola. Ma puncts, ich hab gesehen, nur als Note bu. Ah, lu flott. Come schon in scola. Grazia e hallo? Hey, Fabrizio, fa Ah, tschüss. Atgnamein leva mo dir che ti has dumignau ei.